las manos, porque como todos saben, cada vez que hacemos slime nos ensuciamos las manos. Pero yo tengo una nueva idea, así que vamos a comenzar. ¡Bum! Ahora lo que vamos a hacer, los materiales que vamos a necesitar es una bombita, una bombita, maicena y también un tubito para echar la maicena adentro de la bomba. Y si quieren pueden utilizar marcadores para decorar la bomba. Que preparar la bomba. ¿Preparados? ¿Listos ya? Vamos a coger un color fuerte para que se puedan ver. Vamos a dibujar mucho, no sé si... Así me ha quedado a mí. Ahora lo que vamos a hacer es destapar. No sé, echar un poquito para acá arriba. Yo le rompí aquí arribita porque es que después se me dificulta para meterlo aquí, entonces eso es preferencial. No sé si vamos a meter. Vamos a meterlo. Ay, no. Debe pedirle ayuda a un adulto, así como yo le voy a pedir a un adulto ayuda a un adulto. Bueno, ya lo estoy terminando. Me falta la que derramé, la que dejé aquí en la tapita y la que derramé. Obviamente que ese material no se va a perder. ¡Que corra, corra! ¡Ay, corra! Por aquí encontré una cosita que me encanta. Ven para acá. Me fascina. Se llama pingüinos. Pero me encanta. Trae dos. Este se los dejé así para mostrarle lo que trae adentro. Miren. Y miren esta preciosura. Es muy barato, lo pueden conseguir en cualquier parte. Bueno, no sé si en su país o donde ustedes vivan, no se lo pueden conseguir, pero aquí en mi ciudad sí la podemos conseguir. Y ya ese fue todo el procedimiento. Ustedes dirán como que ese niño está loco. Ese niño está loca, güey. Pero ahora verán, No se me desanimen. Después que hayamos soltado la bomba del terrible tubo, la vamos a verter. Es como una especie de slime, no es slime, es slime, que
yo nunca dije eso. Bueno, sí, hay que admitirlo. Pero se me olvidó advertirle eso. Bueno, ahora sí. Y cuando ustedes lo tienen así, pueden engañar a cualquier persona. Porque yo, hoy que llegué del colegio, lo tenía así. Así. Entonces mi mamá vio esto y dijo, niña, esto es un huevo. Y yo, no. Y lo estiré. Miren, sí se puede convertir en slime. Y es muy relajante porque tiene cositas adentro y tiene, además tiene, no se pueden ver. Lo siento, pero no se pueden ver las estrellas. Creo se pueden ver. Oh. No, es que está delicioso, en serio. Corren. Así que corran a comprarlo. Espero que les haya encantado este video. Que le den like. Se suscriban en un botoncito que está ahí abajito, obviamente. Y bueno, lo único que le quería decir es que, por lo menos, ¡chao! Con mucha alegría. Dale me gusta, comenta y comparte. Y no te olvides suscribirte a mi canal y activar la campanita para que no te pierdas ninguno de mis videos.